Saudara Pandawa. Selamat malam. Salam jumpa, jumpa kembali bersama kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Nia Putri Betawi, yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh dan bersama Ibu Aci Pol, yang beralamat di Jalan Gardu Karya Beton Rawalumpang RT 014 RW 08 Desa Slemeran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Sebelum kami gelar cerita, kami atas nama pribadi mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada aparatur desa. Salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan juga tentunya kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Dan tentunya kami ucapkan banyak terima kasih pula tentunya kepada para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat. Pelindung di sini ada Bapak Kepala Desa Slemeran Jati dan dikoordinatori oleh Bapak Mandor Gunawan, yang mana tentunya lenong ini bekerja sama dengan Bang Aji Ali Bewok. Kami atas nama pribadi dan seluruh segenap karyawan dan karyawati Lenong Nia Putri Betawi yang bertugas pada malam ini telah sepakat akan memberikan satu buah serial judul cerita atau lalakon Lenong semalam suntuk. Dengan bangga satu buah serial judul cerita yaitu Wasia Akar Beringin yang disutradarai langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan Aceh, yang mana tentunya cerita ini sangat seru, menegangkan, sadis, penuh perkelahian dan penuh dengan kesedihan. Nah hadirin, bagaimanakah sepak terjangnya cerita pada malam hari ini? Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Wasiat Akar Beringin. Selamat menyaksikan. Iya mak ya, kapan saya dibawa ke rumah sakitnya ini mah begini-begini aja. Kedutan aja mak. Malu. Ini kira-kira cucu kita pinjam duit dapat kagak ya? Hah? Malu. Bu, kenapa nak? Allah. Kenapa kakak? Tadi Jaka sudah sampai ke rumah Cing Toha. Ya Allah. Jaka dipukul, Bu. Masya Allah. Itu si Toha. Iya, Bu. Begini, Mak, kalau nasib orang miskin. Bu, Boro-boro kita mau berobat. Kudu nerima Saya pada nasib, Bu. pelaksan, Pak. Laka disiramu. Sama air. Ya Allah. Nggak dapet duit sekali lu enggak. Boro-boro, Mak. Ini. Ongkos juga udah dikasih diambil lagi. Wah, tanah lapang gambi. Tega amat itu encing lu. Saya bilang minta buat ongkos aja sama makan di jalan diambil lagi kok. Ya, diambil lagi dong. Ibu yang sabar ya, Bu. Kayaknya ibu tambah parah dari penyakit ibu. Duh, kepala ibu rasanya sakit ngedengar begini. Kenapa dong? Ibu kenapa, Bu? Bu. Bu. Ibu. Ya Allah. Ibu. Ibu. Maafkan Jaka tidak bisa membahagiakan ibu. Bu, bangun, Bu. Jaka sama siapa? Ibu bangun, Bu. Ibu jangan tinggalin Aduh, ah, aduh. Ibu bangun, Bu. Ibu tinggalin saya. Ibu. Ibu jangan tinggalin saya. Ibu bangun. Ibu bangun, jangan tinggalin saya. Ya elah, Lina, nasib lu jelek. Jadi kayak gini. Ibu. Udah, Nok. Jaka. Emang udah bagian malu lu begini. Mau dikata apa juga ya Allah. Ibu bangun, Bu. Ibu jangan tinggalin saya Ibu bangun. Ibu jangan tinggalin saya, Bu. Ibu. Bu. Oh, karena nggak ada duit gua. Kita begini caranya. Ibu jangan tinggalin saya, Bu. Bu, maafkan Jaka, Bu. Jaka ikhlas, Jaka ridho kepada ibu. Iya, Tong, ikhlasin emak lu yang udah tiada, Tong. Sekarang begini, Cong. Hidup jaka sebatang kara sekarang, Kong. Ayo, Kong. Cong. Kita rawat kuburan ibu ya, Kong. Aduh. Aduh. Ma, Kong, Jaka, Maya. Yuk rame-rame kita balik lagi yuk ke rumah itu loh. Iya. Cing loh. Iya, malu. Kali ngeliat gua makasian. Lah iya bener malu. Gua ngurusin tahlilnya ya. Dari semua berempat semua. Allah, ntar dapat duit baru tahlil. Begitu? Iya. Tongkat mah. Woi, ini tongkat engkong lo. Ya. Takut digebuk lagi. Ada emak, ada engkong, ada emak, ada babangkong. Kakak ada babangkong yang ngalangin ntar matoyot lu. Ntar matoyot di depan ya. Ya, udah ya. Lah. Udah nguap 14 kali di dalam. Capek juga jadi pembantu ya. Orang-orang enak jadi pembantu. Gua mana majikan pelit, galak, ngeselin banget. Terus. Pada nggak sama nggak gue mah. Ini malu. Rumah anak kita si Toha. Ono bininya kali mah. Bapak saya itu bukan bininya. Itu kucing yang di sini. Assalamualaikum ya ahli kubur. Ya kok mau kuntilanak ini? Ya waalaikumsalam. Siapa ya? Maaf ya belum muhrim. Kursi? Iya. Teng. Oh. Ada tetamu. Ada tukang jajamu. Tetamu. Lam. Mim. Nun. Wau. Ha. Lam alif. Kan gua ikut-ikutan dia. Nah ini mah yang tadi loh, Tong. Jaka. Bapak Toyon. Kok ngalingin aja sih dinganan. Bukan ngalingin, Tong. Jaka. Bang. Oh. Saya gaceng lagi, Bang. Ih, gaceng lagi. Datang lagi. Datang lagi, Tong. Iya, maksud saya lu ntar itu, bukan majikan lu, ntar gua yang ngegamparin lu. Ini ngomong-ngomong, Cing Toha masih ada. Atuh masih ada, orang masih seger orang kaya. Iya, saya kesini lagi. Atuh Rama, lu tadi minta tolong sama gua. Pak Centeng, tolongin saya dipukulin. Apa? Begitu orang mah. Tadi saya kalau punya mulut mah. Apa? Ya ilah, atuh lu muncrat. Mau minum dari lubangnya susah. Emang lu mah sengaja muncrat ke gua. Tadi saya udah dipukulin, abang diam aja sama saya, Bang. Atuh lu mah nubruk kaki gua bagaimana Pak Centeng? Apa saya mau tubruk, emang saya bisa ngeliat? Emang gua tadi emang megang duit gua dari Mandor Jepri. Ini mau ngebilangin sama Cing Toha. Oh. Ibu saya udah meninggal. Ibu lu udah meninggal. Iya. Ina wa ina. Wa ina. Wa ina orang bukan mana, yang Bang? malu. Hah? Wa ina bukan yang malu. Iya, mas saya dagang kangkung, bukan? Udah meninggal. Udah meninggal. Berarti Dia- udah dikubur. Udah. Oh, itu yang di belakang lu siapa yang bongkok? Ini engkong saya sama nenek saya. Oh, engkong. Oh, ini Iya. engkong Japar. Engkong siapa? Iya, siapa namanya? Engkong Ocoy. Engkong Ocoy. Heeh. Oh, ini engkong Ocoy. Engkong Ocoy. Kalau ono Abak. Iya, yang ono Haji Alin. Oh, mana? Iya, emang dia mah. Kalau itu Magarobak. Iya, namanya siapa? Maablak, Oh, Maabak. Nasi doyan Iya. nasi, nasi doyan nasi. Ini ngomong-ngomong cing saya kemana ini cing saya. Dulu, jangan lu ke gua udah sewot aja. Mau bagaimana gua mau nolongin sama lu? Ambil. Bungkusan kosong lu berebut. Siap. Jadi lu sekarang kemari datang sama kolot, sama bapak kolot lu. Iya. Bahwa lu mau bilang lagi sama encing lu, ibu lu sudah meninggal. Ibu saya sudah meninggal. Pikiran saya sih datang kemari minta bantuannya. Atau lu mah jangan sedikit-sedikit datang kemari minjam duit. Sedikit-sedikit minjem. Gua aja yang kerja di sini udah 25 tahun. Ya. Gua nggak pernah gua minjem duit sama majikan, belum pernah. Tapi kan orang tua saya merasa, Cing, abang mah kagak tahu ceritanya sih. Saya kan datang kamari juga nggak sia-sia dikarenakan ada peninggalan, ada warisan, ada bewesan. Atau warisan ke dulu waktu bapak kolot lo masih hidup. Sebenarnya mah tong jaka, gua tahu sejarahnya nih encing lo. Iya. Atau lu udah tua bangka, orang mencari ke sono, lu bawa galon kayak apa? Atau bagaimana saya mau mencari, Bang? Orang saya kagak ngeliat apa-apa sih. Saya Lu mah. dulu masih seger, baru gak kemarin lu nggak bisa ngeliat. Siapa? Siapa orangnya? Hah? Siapa itu? Siapa itu? Di tangan gua pegang geprek. Ah, Kelihatan, nggak Bang. kelihatan. Bapak Ini moyang lu ngomong-ngomong ini loh, Cing Toha saya ada ini. Hah? Juragan? Ya. Kan? Ya, Pak. Ini si Jaka datang lagi nih. Si Jaka? Iya. Jaka mana lo? Jaka. Bengkel motor. Juragan, iya. Ini sama bapak kolotnya, mama kolotnya dibawain kemari ini. Macam apa dibawa? Cing. Saya datang, Cing. Aku tidak punya saudara semacam kau. Tapi, Cing, masuk kedatangan saya ke sini tidak sendiri, Cing. Bersama sama siapa lo? Sama engkong sama nenek, Cing. Oh, sama bebek besan. Cing. Lu siapa? Oh iya, jangan salaman. Lu kayak biangnya buaya. Mancung. Sana. Ambilin gua bangku. Ini bebek besan ada perlu. Ini begini, Toha. Iya. Ini mah gua, ya namanya udah ngebilangin. Kagak kesalahan kapanan. Yang namanya lu saudara. Utang ubi dibayar ubi. Ini kapanan begini, Toha. Iya. Iya. Yang namanya gua yang sebagai tua mau ngejelasin. Asbak, ambil asbak. Yang namanya sebagai orang tua mau ngejelasin. Yang namanya lu sebagai saudara, apalagi itu ponakan lu. Iya. Yang ono juga adek lu. Jadi begini, Toha. Itu emaknya si Jaka. Udah waranahung. Kenapa lo? Diam. Kalau orang kaya lagi ngomong, lu ngeribetin aja. Itu emaknya si Jaka udah waranahu. Meninggal. Iya. Mati malu. Mudah-mudahan arwahnya diterima di sisi api neraka. Allahu Akbar. Apaan belum kebayar semua yayasan dia? Iya. Saya tidak berharap lebih dari Encing. Nah. Setidak-tidaknya Encing harus melihat keadaan keluarga saya, Cing. Iya. Nah. Seharusnya Encing melihat juga keadaan ibu saya yang sudah meninggal, Cing. Maksud lu datang kemari netes air mata supaya gua kasihan sama lu? Tidak juga, Cing. Yang namanya kita masih keluarga, Cing. Tidak. Tidak-tidaknya, Cing, saya butuh biaya. Cing. Aku tidak punya saudara semacam kau. Pergi. Cing. Pergi. Lu mau kemana? Untuk terakhir kali, Cing, saya mohon sama Cing. Iya. Yang namanya harta tidak bisa dibawa mati, Cing. Betul. Setidak-tidaknya, Cing, biarpun saya seperti ini. Punya hati sama saudara lu. Saya ingin pengakuan, Cing, saya selaku keluarga, Cing. Lu jangan nasehatin gua, mertua gua nasehatin gua gamparin. Tidak, Cing. Mertua gua nasehatin gua gamparin. Saya mohon keridoan, Cing. Jaka. Ya, Cing. Kalau Cing udah bilang satu kali tidak. Paham? Tidak, bebek besan. Baik, Cing. Ilo kagak punya hati. Punya kali mah. Siapa bilang gua nggak punya hati? Siapa bilang? Cing. Kalau memang Encing tidak bisa memberikan sedikit pun ya harta yang saya pinta, Cing. Yang namanya orang susah pasti doanya manjur, Cing. Kalau lu sholat, lu nggak pernah sholat gimana? Tapi, Cing, meskipun saya seperti ini, Cing, ikuti kain saya, Cing. Ikutin kain saya yang rombeng, Cing. Ma. Orang susah sumpahnya nggak manjur. Lebih baik kita pulang saja, Kong. Pergi! Aku tidak punya saudara semacam kau. Ayo pergi. Ingat kata-kata saya, Cing. Ingat. Ikuti kain saya yang rombeng, Cing. Sampai kapanpun Cing kagak bakal bahagia hidupnya demi harta. Bangkrut lu. Mati lu. Jam 3 antar pulang lu. Mata lu buta, mata lu buta. Mati disamber cakut lu. Mau adek lu suruh dagang apa ken orang. Pergi. Mana bini gua ngambek lagi. Atau kilometer gua ini bagaimana naruhnya? Hah? Waduh, lu mah sama-sama kelebihan daging. Kalau dia mah kurang dagingnya, jadi bisa gua urug. Nggak ada. Lu jangan ketawa. Gua orang kaya. Gua matiin. Ayo ajak gua gendong. Punya bopong, ada gua naik. Tapi jangan reng. Dua kali gua jatuh. Aduh sayang, layang-layang putus talinya, lagi disayang. Ya betul, orang meninggal itu adalah jasad dan roh telah berpisah. Alangkah baiknya sekarang begini Jaka. Sekalian kita jalan, yuk kita jarah ke makam bapak lu Jaka. Ya, Bapak ayo tunjukin makam bapak lu ya. Ya udah, ayo malu kita jarah. Ya, yuk. Ayo kita jalan ke makam orang tua lu, ayo. Kalau saya jatuh di kongsi Bang Hasan, jatuh di kongsi, aduh sayang, di kabar wayang. Kalau Panjali siapa bila aduh Panjali. Siapa bilang Bang Arif tidak disayang. Kalau Bang Hasan siang dan malam, siang dan malam, Panjali terbayang-bayang. Kalau Panjali padilulut aduh sayang. Padilulut si Padinaya. Kalau Bang Hasan Padila cerai, Padila cerai, aduh sayang, tangkai ladanya. Ini makam bapak lu Jaka. Yuk kita bersihin dulu yuk makamnya yuk. Sebelum kita ucapin. Apa itu, Cing? Jangan takut, jangan takut. Enggak takut, gua lagi ngebersihin. Assalamualaikum. Gua gauk, gua gauk. Duduk, duduk, ayo, ayo, ayo kita doa, kita doa. Tangan, tangan. Dengar. Summa ila ruhi. Ilahurihi khususan almarhum Bapak Suganda bin Bulan. Al-Fatihah. Anakku, Ya, Kak. Iya. anakku. Ya, Kak. Iya, Pak. Aku denger ini sekarang udah berbau bawang goreng. Waduh. Pak. Jaka datang, Pak. Nggak apa-apa kalau rada pedesan mah. Ah. Jaka minta maaf, Pak. Selama ini anakmu kurang bahagia, Pak. Kenapa kamu jarang-jarang ke rumah orang tua? Mohon maaf, Mur Ali. Pak. Itu gua dengar malu ngecak pakong terus. Ibu sudah meninggal, Pak. Malu? Iya, Pak. Iya. Lu datang kemari ada maksud apa? Niatnya sih ingin mendoakan Bapak biar supaya tenang di sana, Pak. Kalau Bapak lihat Jaka sedang tersiksa hidupnya. Iya betul, Pak. Matamu tidak melihat. Iya, Pak. Bapak Murali tahu ayah. Iya. Pak. Ampuni Jaka selama ini, Pak. Ya, jangan minta ampun sama Bapak, minta ampunlah kepada yang kuasa. Tapi Pak, selama hidup Jaka tidak ada daksat untuk melihat, Pak. Wajah Bapak seperti apa saya belum tahu, Pak. Nih wajah Bapak seperti Gandarwo. Jaka. Iya, Pak. Bapak melihat kau belas asih. Iya, Pak. Matamu tidak melihat. Betul, Pak. Kali ini Bapak punya kebijak sama Jaka. Apa itu, Pak? Coba lihat di atas itu. Saya nggak melihat, Pak. Itu ada akar beringin. Kong. Di akar itu adalah tetes-tetesan air. Coba kamu teteskan di akar beringin itu. Oh. Segeralah kau ambil. Ini berarti Jaka. Bukan. Iya. Itu siapa Ki Gelo itu? Itu. Ini caranya gimana, Pak? Ditetesin ya, Tong? Iya, Pak. Iya. Ditetesin jadi kamu bisa lihat bagaimana terangnya dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kedebong larat, ilok, kagak waras. Coba kau buka matamu, nak. Buka matamu. Pak, agak perih, Pak. Perih, Pak. Ini ada daun beringinnya, kamu perih, ambil Pak. Akar beringinnya di atas. Perih, Pak. Tetesin pakai itu ya. Tetesin. Tuh nenek-nenek mulutnya supaya jangan cablak ditetesin juga. Pak. Ini Jaka, Pak. Pak, Jaka sudah bisa melihat, Pak. Terima kasih, Pak. Bisa, Kong. Iya, Kong. Bangun, Pak. Mak, ya, Jaka. Seumur-umur baru kali ini Jaka melihat indahnya dunia. Ya, udah ngelihat. Betul. Berkat pertolongan yang kuasa. Alhamdulillah. Melalui orang tua. Rabbil alamin, Jaka. Sekarang mah begini, Mak. Iya, gimana Jaka? Saya kan sekarang sudah bisa melihat. Betul, Jaka, betul. Saya tidak menuntut balas dengan keadaan encing saya, tapi yang saya minta adalah hak dari orang tua betul, saya, betul, Mak. Jaka, betul. Jadi tujuan lu mau ke rumah Toha lagi? Sekarang mah begini saja, kita datangin lagi ke rumah Encing Toha. Bukannya saya penasaran, dikarenakan situ masih ada hak orang tua betul, saya. Benar. Kita ukur memang bagian dia, bagian saya, bagian saya. Saya tidak serakah dengan harta. Iya. Ayo, saya jangan lama lagi. Saya. Ayo. Bang. Begitu keluar kita gedor, Bang. Kita gedor. Bang. Keluar, Bang. Kaget lagi makan Indomie. Rumah majikan gue main gedor aja tengah malam. Siapa lu? Kele lo. Panas tangannya, Bang. Kirain kagak ada penjaganya. Om Edot, bagaimana nih? Lanjutin. Lagi minum dia kayaknya. Biarin kasih napas dulu. Hei. Keluar keamanan. Ini lo ngapain tengah malam teriak-teriak di rumah tangga orang? Yang tadinya gue mau ngombe nggak jadi. Malam. Keamanan lo? Bukan. Centeng. Ye, sama aja. Keder kayaknya nih. Atuh ini bertiga dari mana asalnya? Jangan tanya gua dari mana. Nah. Penting malam ini akan gua kasih rumah tangga. Ya kalau main kasir mah gampang. Sebab rumah ini juga ada penjaganya. Ini siapa ini ubanan? Masih muda ubanan loh. Sahabat siapa punya nama? Oh ini. Iya. Namaku si Gaper. Eh Gaper. Anak jembatan AIP. Waduh jauh. Jauh dari sini mah. Cepet naik grab sih. Gaper? Ya. Menjadi seorang keamanan. Betul. Mundur 200 pala kalau pengen selamat besok ngeliat matahari. Jangan lagi disuruh mundur 200. 1000 langkah gua gak bakalan mundur. Tetap bertahan. Atau udah jelas. Bertahan lu karena gaji. Iya. Nggak bakal mundur. Nggak bisa. Bikin mata gua gelap aja lo. Mundur. Lo yang mundur, jangan gua. Kenapa ketawa? Pantang bagi si Bendot untuk mundur. Oh, nama lu si Bendot. Ya. Si Bendot kalau udah berbuat harus berhasil, lo tahu. Lo pengen berbuat berhasil? Kagak bisa. Gampang gambir tembakau Cina. Gampang diambil jiwa majikan. Nih, gua yang punya. Lu tahu? Wai, keras juga rupanya malu. Ya keras gua tiap bulan makan gaji buat apa? Ngeracak jadi air. Oh. Hancur jadi debu. Iya. Tetap lu bertahan. Udah jelas. Sen, kemana dia tadi? Temen lu itu. Dia lagi aja yang datang. Orang masih siapa kayak yang datang? Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam warahmatullahi. Masih kenal sama saya? Ya kenal lah. Orang gua mau kagak buta sih. Iya. Dulu saya cuma bisa mendengarkan suara abang, tapi sekarang saya sudah melihat wajah abang. Hah? Saya bukan Jaka yang dulu. Saya bukan Jaka yang buta. Sekarang saya sudah melihat, bang. Lu sudah melihat? Betul, bang. Lu si Jaka? Saya si Jaka, bang. Ponakannya si Toha. Ponakannya si Toha saya, bang. Ponakan, bukan ponaan. Iya, bang. Kalau memang lu udah bisa ngelihat, siapa tuh yang ngambang? Itu, ngambang. Siapa itu juga ngambang itu? Siapa yang ngambang kalau lu bisa ngelihat? Sekarang gini, bang. Kalau masalah itu saya nggak kenal namanya. Nah, sekarang itu siapa yang dekat suling? Uyut itu, mah. Uyut apa? Uyut Amung. Berarti bener nih anak. Udah bisa ngelihat. Udah bisa melihat saya. Oh, berarti lu racunnya ya yang ngobatin? Bukan. Dia orang tua saya. Meskipun orang tua saya kedua-duanya sudah tiada, saya sudah anggap orang tua saya, meskipun itu cuma nenek saya. Jaka, dulu gua merasa iba sama lu. Iya, betul. Kok kenapa lu tiba-tiba udah bisa ngelihat lu galak sama gua? Saya bukannya galak, bang. Justru saya juga heran dengan diri saya. Iya. Semelihatnya saya dengan dunia ini, saya jadi gagah, bang. Hah? Jadi gagah bicara. Jadi gagah. Betul, bang. Kalau pengen tahu siapa nama gua? Ini Bang Gaper. Anak mana? Kalau masalah anak mungkin anak Tanjung Kait. Iya, berarti bener loh. Suami si Rom lah. Iya. Ya. Mana masuk ke YouTube lagi si Roma dibawa-bawa. Kemarin itu lebah itu dikusak tuh. Gua mau kagak ngerti kalau nggak dikusak. Iya. Kemarin saya makan-makan bang di Tanjung Kait bang. Tahu aja bini gua si Romla lu. Iya, ketemu si Romla lagi bak motor bang. Lu kenapa tagihan tadi lu kagak ambil? Ya ilah segala tagihan lagi. Tagihan tadi. Dari sana. Ya. Lewat lupa saya. Berarti habis dapat duit nih. Datang lagi dia ini kan. Cing, assalamualaikum cing. Saya Jaka, Cing. Wah, lu kenapa mau gua kagak salaman lu? Saya Jaka, Cing. Ponakan Cing. Jaka. Betul, Cing. Tadi ada. Oh, Cing. Sekarang saya sudah melihat, Cing. Oh iya, Jaka. Saya sudah tahu keadaan Cing kayak begini. Sekarang ternyata rumahnya mewah. Cing kaya. Cing kaya. Rumahnya 2 tingkat. Pintu gerbangnya aja papan jati. Iya, TV sunggal kamar ke WC-WC. Ada TV. Saya percaya sama Cing. Lu nonton TV di WC kan? Saya iya. Tapi Cing. Iya. Niat kedatangan saya ke sini baik, Cing. Oh, bagus. Mudah-mudahan Cing tidak seperti yang dulu. Oh iya, memang Cing saya baik. Tidak meminta harta dari Cing. Yang saya inginkan harta bagian orang tua saya, Cing. Mudah-mudahan cing berubah. Benar. Orang tahu mau apa lain. Orang tua. Orang lain mau apa tahu. Iya. Jadi ini keponakan gua sekarang matanya udah awas. Udah melek, ah. Kalaupun gua umpetin pasti dia tahu. Benar. Ukur aja cingnya, ukur ya. Batasnya aja cing ya. Udah. Jaka, udah. Lu tarik istri gampar. Udah, Kak. Udah. Mata lu udah balik. Patok lagi, Kak. Mata lu udah baik tau. Udah baik. Udah ntar bikin operasi ke sana ya. Udah batasnya udah. Aduh, lu pengen aja, Tuan. Lu pengen motor yang bagaimana? Cing, saya emang gak minta harta dari Encing. Yang saya pinta adalah hak orang tua saya, Cing. Mudah-mudahan Encing mengerti dalam keadaan ini, Cing. Iya. Encing bukan yang dulu lagi, mudah-mudahan Encing sudah ini berubah. Begini. Jadi bapaknya dia si Pindah namanya. Iya, adek gua yang paling bontot si Pandi. Iya. Tong. Iya, Cing. Harta yang ada memang betul bapak lu masih punya. Betul, Cing. Kalau lu mau dagang berapa duit, gua modalin. Ambil duit gua di tas. Apa? Iya, sudah, Cing. Kalau begitu mah saya nggak usah ngukur tanah dah. Nggak usah ambil kekerasan. Saya minta modal aja dari Cing sebesar 5. Nah, namanya orang sama keluarga kecubit kulit ke bawah daging. Betul, Cing. Tuh, lu jelek, gua ikut jelek. Iya, Cing. Mari, mana duitnya tuh tadi? Sekering-keringnya jahe. Mari. Ini nggak usah. Ya, gua mau modalin dagangan ponakan gua. Bebek besan mah diem aja. Ini duit ada 1 juta semeliar. Artinya? Orang buta nggak bisa liar. Itu mah kemarin saya, sekarang masih nah, udah liar. Ya, Tong ya. Iya, Cing. Lu usaha dagang konter kayak ya. Iya, Cing. Jual HP. Cing. Ya, supaya takutnya duit palsu. Saya percaya dikarenakan ini encing saya. Oh. Cing, harta yang encing berikan saya terima. Masalah ukur mengukur saya tidak anggap aja tidak terjadi apa-apa. Kalau kurang lu datang lagi kemari. Lu datang lagi. Ya. Cing, hari ini juga saya mau ke Jembatan 5 ke toko elektronik. Ya. Saya pamit ya, Cing. Ya, hati-hati. Cing lu baik. Iya. Iya. Ayo, bye-bye. Iringin ya bebek besan. Iya. Begitu. Benar, Tuan. Jadi gua ngeri. Iya. Andai kata itu si Jaka dia udah sekarang melihat. Benar. Kalau gua umpetin juga nggak bisa. Tahuan. Nah, lu tungguin di luar. Iya udah, Tuan. Jadi begini urusan ya. Udah lama saya nggak pernah ke rumah Toha. Kayak apa rupanya sekarang ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Iya. Manggil siapa? Si Susi. Saya Susi. Iya. Wah. Sehat. Wah, sehat dong. Wah, lah badan udah pakai galangan sawah. Teng. Bang, siapa lagi? Bang Centeng. Lu kalau musafir jangan di sini. Bang, masih ya lupa sama saya. Lu si Husen ya? Saya si Marwan. Oh, si Marwan. Si Marwan. Oh, yang ono iya. Si Marwan yang dulu kecil pernah kemari. Iya, yang dulu anaknya kecil. Subandi. Iya, yang dulu kecil iya, ya kan. Kalau lu suka ngeces aja kan sering gua dupakin sama gua. Ya, bos, ya. Ih, sekarang udah gede nih anak. Dari mana aja lu, An? Siapa saya? Saya baru pulang mondok. Oh, pesantren. Pesantren, saya 18 tahun di sono Bang Centeng. Waduh. Ini ngomong-ngomong encing saya ada ini. Lagi galau. Cing Sutomo, emang kenapa galau? Ih, lagi galau. Ya, iya. Nih dengerin nih. Iya. Gua masih singkat aja ngomong ya. Makanya gua di sini gua kerja juga kadang-kadang gua serba salah. Iya. Mau berhenti gua mau kerja di mana? Jangan berhenti. Iya, bukannya begitu. Nih juragan, habis kehilangan. Habis kehilangan. Habis kehilangan apanya kehilangan? Barangnya, duitnya semua, harta bendanya kebongkaran semua, kemalingan. Mana dia? Cing Toha. Cing. Saya, Cing. Gua lupa nama lu si Sariawan apa Si siapa? Marwan. Iya. Oh, si Marwan. Iya, anaknya Subandi. Saya udah lama baru ini kemari lagi. Mewah rumahnya, Cing ya. Ini lu udah gede ini anak. Cing sehat ini sehat. Sehat. Walaupun matanya rada riap, besok jeksi ya. Iya, kemarin gua udah minum nenek Osep. Ini mau begini, Cing. Mohon maaf, tempo hari saya nggak bisa datang kemarin ngebilangin bapak saya ninggal karena saya terburu-buru ada urusan yang lebih penting. Udah dapat kabar sama si kabur. Kabur? Iya. Kabur orang mana itu? Iya, kabar sama kabur. Oh, kabur. Jadi begini, Cing, maksud dan tujuan saya mah. Saya mau pinjam duit sama Cing. Minjam duit? Iya, buat saya kawin. Saya kan udah dewasa sekarang. Begini, Wan. Saya, Cing. Lu tadi nggak denger keamanan gua ngomong sama penggawe gua. Namanya keamanan kan bisa aja ngomong. Gua tadi habis kerampokan. Habis kerampokan? Betul. Berapa orang kerampoknya? Kerampoknya bertiga. Bertiga? Cuman yang belakangan yang ganas. Loh, yang siapa itu yang belakangan? Anak muda pakai peci, pakai kaos putih. Anak muda pakai peci, kaos putih. Nah, lu kan sudah rancing. Saya, Cing. Lu cari itu anak muda. Oh iya jelas, saya dia yang keponakan ngerampok uang Cing sampai begitu banyak. Sampai di mana tetap saya bakal bela Cing. Lu cari ya, Tong? Saya, Cing. Kalau lu cari nanti ini dijualin banda. Ya, oh, baik aman, kalau Cing. begitu, Cing. Ya, lu usaha lagi dagang. Oh, saya sebagai ponakan merasa nggak senang, apalagi encing saya ini hartanya banyak dirampok begitu aja. Iya. Wah, ini kan jiwa raga encing taruhannya. Ini sih belum jauh karena gua mau kejar gua juga nggak ada tenaga. Oh, belum jauh orangnya. Belum jauh. Oh, mohon pamit, Cing. Iya, iya. Minta doanya, Cing. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, di sini. Namanya ini kita berantem tangan kita kada lecet. Anak keponakan gua aduin. Iya. Jangan sampai nih harta benda dia kuasain sama dia berdua. Bener tuh. Kalau dia mati dua-duanya gua yang punya. Yang pasti. Ayo kita tungguin Ya, siapa udah. yang mati duluan. Iya, ayo, Wan. Biruang, tata biruang. Kita ke jembatan 5 ini hari juga kok. Ya. Biruang, gajah biruang. Ya gajah mati saya. Kita juga. Lalu dibuang ada rasanya sayang. Kang, masih jauh perjalanan kita kok. Mudah-mudahan kita jalan sampai. Biruang ada gajah biruang. Ini hambanya orangnya. Ya kalau gajahnya mati ditanduk kambing. Gajah mati ditanduk kambing. Dibuang jangan sampai dibuang. Kong, rame ya ternyata jembatan 5. Ya kak. Iya, Kong. Di kota. Engkau ke Iya, kota, awas, ya. hati-hati kok nggak ada mobil, hati-hati, awas, hati-hati. Ayo dah, kita masuk ke tokonya yuk. Iya. Emang di kota mah banyak orang jahat, bye-bye. Mau kemana? Kenapa bang? Kenapa bapak ngeliatin saya dari atas sampai ke bawah? Apa yang dibawa? Yang saya bawa uang. Kenapa? Duit. emang? Iya duit. Berarti abang ini seorang perampok yang sudah membobol hartanya orang. Ayo. Jangan nuduh sembarangan ya. Ini harta pembelian orang tua saya, tahu nggak? Siapa bilang saya merampok? Jelas-jelas lo ngerampok rumahnya Encing Toha. Bung. Yang namanya saudara mengatakan saya perampok. Jangan-jangan saudara yang ingin merampok saya barangkali. Bang, Abang ini kan masih muda. Cari pekerjaan yang lain ketimbang abang ngerampok yang bisa berurusan sama aparat pemerintah, Bang. Saudara jangan tuduh saya sembarangan ya. Nih, gini-gini juga saya orang baik-baik. Saya tahu dari wajah abang orang baik-baik. Ya. Tapi niat dan hatinya yang buruk merampok encing saya. Nih, kenalin saya keponakannya si Marwan. Si Marwan? Si Marwan ponakannya si Marwan. Keponakannya siapa loh? Bang. Ini hari abang saya pinta dengan hormat, selain itu duit. Lu jangan ngaku-ngaku seponakannya si Marwan. Lu udah ngerampok. Hah? Op, jangan pada ribut. Kita jangan pisahin. Ini urusan saya ini. Ini peceteng ngapain ada di sini ini? Atuh lu kenapa ini pada ribut? Bang Centeng nggak usah ikut campur urusan saya. Ini saya mau ngebela sama encing saya. Bukannya begitu. Sebab ini perampok, Bang Centeng. Jangan ngomong sembarangan. Entar Gua dulu. ini bukan perampok, gua orang baik-baik. Lu tahu gak? Taruh. Woi. Mana? Woi, udah pagi, jangan ribut. Kan begitu, yang namanya saya dalam perjalanan mau dirampok. Nih dengerin gua dulu ngomong, dengerin gua dulu. Baju hitam pakai songkok coro cirinya. Ini lu nggak usah Marwan. Bang, saya masih muda, abang masih muda. Ayo, di atas kabel saya ladenin. Bang. Woi, tar dulu, ada mobil nih, tar dulu. Minggir. Ini anak sewot keduanya, lu mau nggak tahu. Bang Centeng nggak usah melotot begitu ke matanya ke saya. Dengerin dulu nih. Ini urusan anak muda, darah saya udah terlanjur mendidih. Iya. Bang Centeng, saya mau tanya sebenarnya ini siapa? Itulah dengan pukul-pukul aja. Ye, sekarang ada hukum lo. Saya pengen tahu nih, jelasin siapa orang ini. Ini si Marwan. Mau ngerampok kali, mau ngerampok. Dengerin gua dulu. Ini laki-laki bongkok. Ini si Marwan, anaknya si Subanda. Hah? Apa? Cangak. Saudara berarti. Lu Subandi, bapak lu. Subanda sama Subandi adek abang. Ini saudara lu. Itu lagi bohong-bohong. Ini yang benar ini. Entar dulu. Ini yang benar yang mana ini? Ngomong di kuping. Orang tua saya kan namanya Suganda. Saya emang udah terlanjur ketemu baju putih celana hitam pakai songkok. Entar dulu. Jadi begini. Udah jelas ini perampok, Bang. Entar dulu. Entar dulu. Oh. Aduh. Jadi sebenarnya mana singkat kata singkat cerita. Iya, Pak. Coba jelasin Bang Centeng. Lu mah sebenarnya nih diadu domba. Kalau lu pengen tahu. Adu domba. Diadu domba. Lu sama dia ini saudara, satu darah. Itu gua makan lu. Bilangin jangan apa cempreng begitu. Oh, yang dikoplain dong. Tadi gak digebukin majikan, gua ngikutin ya anak nih. Iya. Saudara saya. Saudara lu. Jadi ini anaknya Haji Sugandi. Iya. Anaknya Suganda. Nah sekarang udah begini aja, lu selaman ya, lu baikan sama keluarga, gua mau nerusin makan Indomie dulu. Astagfirullahaladzim. Berarti kita masih saudara. Hampir aja saya hilap. Iya Bang. Aduh kalau gitu. Sekarang mah begini saja Bang. Saya kalau mohon maaf. Kita lanjutin juga ini cerita sulit Bang. Betul. Mendingan kita damai saja di rumah. Kita damai aja dah. Secara kekeluargaan bagaimana jalan ceritanya. Ayo. Ayo dah. Nah hadirin. Demikian tadi cerita wasiat akar beringin sampai di sini tamat. Mudah-mudahan para pemain kami selamat, tuan rumah selamat, dan para penonton juga selamat. Kami ucapkan banyak terima kasih. Saya tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.